Tere hommikust! Liidame nüüd täna täiskümneid. Kõigepealt võta tööviik lahti ja kindlasti sa näed seda sama näidet, mis minagi. On ju. 230 plus 10. Ära seda sajalis siin vaata ja näed, ta ongi siin näites ära võetud. 30 plus 10, oskad ju arvutada, 3 plus 1 on ju 4. Pärast paneme selle sajalise siia ette tagasi. 230 plus 10, 240. Võtame nüüd ülesandest kaks esimese. 360 plus 20. Jälle, ära seda sajalist vaata. 60 plus 20, noh, 6 plus 2. On ju päris selge. Ja nüüd paneme jälle kolme sajalise siia ette. 360 plus 20. Pane kirja. Loomulikult on see õige vastus. Võtame järgmise veel. 620 plus 70. Jälle seda sajalist ei vaata. 20 plus 70, noh, teadagi. Seda sa oskad. Nüüd paneme 600 ette, 620 plus 70. Noh, kuule, sa ju oskad. Tee liitmised kõik ära, lahutamist õpetan järgmises videos.